Kristna aingonda bibi mangal mahakti khoigi mangal ni haibi mahakna Kristna aingonda bibi mangal mahakti khoigi mangal ni haibi mahakna usre hosikti amabada leiba pumba khangdare hosikti afata pumba afata pumba aidi Kristna aingonda singbi achumbada mahakti khoigi achumbani haibi mahakna Kristna aingonda singbi achumbada mahakti khoigi achumbani haibi mahakna takbire hosikti isugi thaujan pumba fangdare hosikti prabhu jisu gibor prabhu jisu gibor aidi Kristna leibi aingonda bibi re aigi nungda shaki isorge machani hai badu Kristna leibi aingonda bibi re sorge machani hai badu tambiri mahakna aigi thamoyungda fangjare punsigi Kristabu aigi oina aidi mangalgi tung injabani aidi amambada chatlaro